Una welcome, my country people o. Yes, so as Kabiyesi, you know, heard what Olori TikTok tell am, the gist wey Olori TikTok give am. Una know say Kabiyesi na this kind person wey be say e no dey take decisions immediately. E no dey, you know, go dey do something fast, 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 fast. Im go take im time. Im go make sure say im take im time, think am through before im start to dey do anything. Make e no be like say im go come do am finish and come be like say na wetin information wey dem give am na the first information. 'Cause he hates doing something and then later, later, im go come dey apologize for am. Say e no like that kind thing. So him taking his time to, you know, think about it before trying to, you know, take decisions or start questioning Olori Billionaire. He had to, you know, take his time. Take his time. Even when Olori TikTok go come dey remind am say it's time for him to act, it's time for him to act. He go tell Olori TikTok to, you know, calm down, that he's taking his time to think of something. So when Olori Billionaire, you know, came into the palace, Kabiyesi, when she went out, Kabiyesi called the head maid, you know, to ask her certain questions of wetin Olori TikTok talk. When Kabiyesi called her, she first denied it. Kabiyesi was like, she should be free and talk to him. That is a very, very urgent matter that they need to settle. You know, Kabiyesi needs to find out the truth before time go go. Now she come, you know, start to dey tell Kabiyesi the truth. How Olori Billionaire planned everything with the woman, with the guy, how she executed the plans, how she did everything, you know. Kabiyesi had to listen to everything she's saying from A to Z. Kabiyesi heard everything. Kabiyesi did not even, you know, start to stop her from talking or anything. Kabiyesi made sure that he heard her to the last. She was even surprised when Kabiyesi was, you know, talking to her and she was, you know, hearing everything. She never for once, you know, questioned, Kabiyesi never for once, you know, stopped her from, or shunned her or shouted at her. Kabiyesi was just listening at her, listening to her to make sure that she said everything that she's saying completely. She was even surprised and she still asked Kabiyesi, "Should I still continue?" Kabiyesi told her, "Continue." After she don talk finish, Kabiyesi come tell am say, "I don hear wetin you talk." She come dey fear say make Kabiyesi no go tell Olori Billionaire now, make Olori Billionaire no come dey, you know, threaten her or do something to her. She said no. Kabiyesi told her no, that he will not tell Olori Billionaire. So Kabiyesi, you know, was surprised that Olori Billionaire go fit do this kind thing, still keep quiet on top small pikin. If na adult wey do this thing, then it's a different case. But na small pikin wey be say im do this thing, and he's very, very surprised that Olori Billionaire go fit, you know, do this kind thing and still keep quiet and still pretend like she doesn't even know what is going on. Even when they asked her, she, you know, denied the whole thing. She denied everything and still pretended like she doesn't know what is going on or she doesn't know what they are saying, or as if she no dey hear English again. Even when the police people called her to tell her that she's the one that the guy has been calling, that is in charge, that gave him money for everything, you know, that told him what to do. She just laughed and said, "Deal with the guy, that the guy doesn't know what he's saying." That was the statement. So Kabiyesi start to dey, you know, think about everything and know that, ah, deep down, this woman know wetin she dey do. This woman know what is going on. Yes. She knows what is going on and she's pretending like she doesn't know what is happening. Even when they asked her, even when they questioned her, she still pretended and said she doesn't know what is going on. Kabiyesi come dey realize say, see the kind person wey he marry. See the kind woman wey be say he marry. If only he know, he would have not, you know, he would have made investigation before, you know, trying to marry any of these women. That since wey he marry these women, na one problem to the other, one case to the other. If no be say Olori TikTok now come expose Olori Billionaire, they for no even know wetin dey happen. They for no know say, ah, this kind thing dey go on since, and she just kept quiet, and she just, you know, pretended as if she doesn't know what is happening, she doesn't know how it take happen, or as if she was not even in the palace. If possible, if it was possible for her to say that she was not in the palace when all these things were happening, e for happen. Because the way she just dey squeeze face, dey do face like say she no know wetin dey happen, like say she no know wetin dey sup. And Kabiyesi come dey imagine say this thing dey happen like this, and she pretend like this for small pikin. And thank God say they see the pikin. Thank God say they see Prince Tade o. Because imagine say this thing happen for mature person. This thing happen for mature person. Dem for just, you know, keep quiet like that. Dem for just, you know, pretend like say dem no know wetin dey sup. Kabiyesi was so bothered that this whole thing is happening under his roof. Under his roof, and he doesn't even know about it. This whole thing is happening under his roof, and he doesn't know about it. And the worst part is that the people that are even planning the whole thing are his wives. His wives, the person wey him go use him money go marry come inside palace. Na him dey show am all this pepper, na him dey make am talk all this talk. He was so angry. He was so bothered. And at the same time, he was scared. He was scared. He had to call, you know, Paropo to tell Paropo everything. Paropo come dey talk say, "Ah ah, all these things happened within the space of how many hours? She don already plan all these plans." So this woman dey like this. Paropo wanted to, you know, come out and shout. Kabiyesi tell am say make him calm down, that he knows what he's doing, that make him take these plans now, make e no be like say Olori TikTok, you know, bribed wetin dey call am, the housemaid, the housekeeper. Make e no be like say Olori TikTok bribe am, you know, make she come talk all these things. Make e be like say dem come dey punish Olori Billionaire for wetin she no do. So they had to, you know, take, he had to say, he had to tell the father to take caution, to, you know, calm down, pretend like he doesn't know what is going on. Then let him, wey be Kabiyesi, do the plan. Make him wey be Kabiyesi show them say him dey keep quiet no mean say him no know anything o. Him dey keep quiet no mean say him no know wetin dey sup. So him papa come tell am say make him make sure say him keep this housekeeper to his side, so that the housekeeper go dey give am information of wetin dey sup as e dey happen back to back. Make him make sure say they go dey give am information of wetin dey happen. Because at the moment, hey, he needs to get information so that whenever his life is going to be in danger, him go know, and him go know how him go take explain, expose all of them, and then escape from their plans. That these women are evil. These women are evil. Na him Paropo come dey blame the three yeyes, because na the three yeyes wey bring Olori Billionaire come palace. If no be say na from the three yeyes, they for no even, you know, have anything that will do with Olori Billionaire. Yes, they will start, you know, as in Kabiyesi and Paropo just dey dumbfounded. They were like, this whole thing happened within the space of how many hours? This woman don plan all these things. So this woman get this kind mindset. All this while, na she just dey keep quiet. Omo, eh, like this now, Kabiyesi don dey fear the Oloris o and the Mamalawos. Omo, na so we take here today gist o. As alleged to say make we come tell una wetin dey sup for Ooni of Ife palace. Yes, so make no be like say we get gist come dey hide am from una. No, we go tell una wetin dey sup as e dey happen. As e dey hot, we dey drop am for una back to back. Abeg, una no forget to like and comment and also share. There's love and sharing. Don't forget to subscribe to this channel so they get back to back gist of wetin dey sup.